Sapaatip akunnerata ingerlanerani Illermi aallakaatissimasagut eqikkarlugit takutittussanngorpagut, isiginnaarluarisi. Paneeraq tassa aatsaat inoqarnittut ulloq ippassaq immikkuullarilluinnarpoq. Tassa akiuussutissamik kapitali siulleq akiuussutissinneqarmat. Ippassaq pisut ataatsimut isigalugit, qanoq misigivit ulloq ataatsip ingerlanerani? Nuannaartorujussuuvunga, suliffitsinninngaanniit ippiarsummukaratta annakannajaajusakkaluarlutik persermat apisorujussuulluni. Taava kisianni nuannersorujussuuvoq taamatut takullugu, aamma akiuussutissap tigulluarneqarnera taavalu ukua kapitittut aamma siulliit takullugu aamma nuannersorujussuuvoq. Tassa taakku akiuussutissat siulliit 1000 missaanniittut nunatsinnut apuunneqarnikuupput, taakkulu tassa atorneqartussaapput utoqqarnut, utoqqaanerusunut taava qanimut inunnik sullissaqartunut atorneqartussaallutik. Maannamut taakkuninnga ima akiuussutissiisaqattaarneq ippassaq aallartittoq maannamut qanoq ingerlava? Ingerlalluarpaluttorujussuuvoq, ippassaq Nuummi aallartipput, Ippiarsummi taavalu ualikkut napparsimmavissuarmi sulisut kapitipput taavalu ullumikkut utoqqaat illuanni najugaqartut sulisuilu aamma ualimut aamma napparsimmavimmi aamma sulisut kapineqarlutik sinneruttut. Taava aqaguminngaanniit 75-ininngaanniit utoqqaanerusut taavalu nappaatillit, ulorianartorsiornerit siulliullugu taakkua akiuussutissalersorneqalissapput. Taava Ilulissani ullumi aallartipput aamma ingerlalluarpalupput. Ja. Arlaatigut soorlu uani ima akiuussutissiinermi arlaatigut piumasaqaatit qanoq ippat, inimi qanillivallaannginnissaq taakkua tusartakkagut assigiinngitsullu eqqarsaatigalugit soorlu arlaatigut piumasaqaateqarput oqarpa? Massakkut nunatsinni tunillaassuuttoqannginnerat iluatsillugu taamatut kapisigut kisianni soorunami taakkua qanillinaveersaarnerat taakkua suli atorneqarput. Tassa taakkua akiuussutissat maannakkut atorlugit aallartinneqartut mianersuussassarujussuupput, minus 80 grader miitinneqarnissaat aamma eqqarsaatigalugu angallannissaat taavalu nunatsinnut aamma ila aamma timmisartunga ngaatsiaqqaarluni aatsaat apuunneqarsinnaammata. Taanna piareersarneq ilissinnut nakorsaaneqarfimmiittunut qanoq issimava? Ulapinnartorujussuuvoq piareersarneq taanna. Aamma ilimagisaminngaanniit siusinnerujussuakkut akuerisaariasaarama una Pfizeriminngaanneersoq. Kingusinnerulaartukkut akuerisaasussaa, tassami ilimagineqaraluarluni akuerineqarnissaa. Taavalu aamma ukua nassiussat siulliit aamma siusinnerusukkut aamma tassami tikittussanngorlutik. Taamaattumik juullinngilaat soorunami qangali piareersarnikuuvugut. Kisianni ukua sumineerannguit tikillugu piareersarnerit. Taakkua suli aallartinnginnatsigu nalugatsigu sorleruna akiuussutissaq siulliujumaartoq. Taava ulapittorujorujussuuvugut juullik ukiutoqqat akornanni aamma. Immaqa juulli ukiutoqqat maluginngitsuunngippusi immaqa. Uanga juullikkut freertitaavunga qujanartumik. Qujanarmi. Kisianni kaageeraliuk. Arnannguaq illit uani taanna kapisinik immaqaluunniit akiuussutissiinissamut tunngatillugu pisut qanoq malinnaavigitigivigit? Tassa tusagassiuutitigoortumik malinnaaffigillattarpakka. Inuiaat oqallittut aamma malinnaaffigisarlugit. Qanoq taanna tungaanut illit eqqarsaatitit qanoq innikuuppat coronavirus tassami ataatsimut isigalugu unalu akiuussutissaq eqqarsaatigalugu qanoq eqqarsarnikuuat? Soorunami ila tamatta arlaatigut siunnerteqqagatta coronartoqarnerani qaangiunnissaa assut qilanaarinikuuara. Suli qaangiunnaviarpasinngilaq kisianni akiuussutissaq alloriarneruvoq tassunga pinissatsinnut. Paneeraq uani innuttaasut eqqarsaatigalugit akiuussutissamut tunngatillugu nakorsaaneqarfimmut saaffiginnissutit qanoq ilissinnut innikuuppat tungaanut? Paasiniaasoqallattaavoq qaqugu kapitittoqassanersoq. Taavalu aamma paasiniaasoqallattaavoq una akiuussutissaq pillugu, sunaana, suminngunnguaq imalik taavalu ulorianarpat, tamakkuninnga paasiniaasoqallattaavoq. Atu tassa ippassaq pisut ullormit pingaartumik takusaqarfigilaartussaavugut erniinnannguaq. Tassa nunatsinni coronavirusimiittut allanneqarsimasut pillugit Nunatta Nakorsaaneqarfiata ingerlaavartumik kisitsisit nutartertarpai. Kisitsisillu kommunikkaartumik nalunaarsorneqartarlutik. Misissortissimasut maannamut katillugit 15.931-upput, tunillanneqarsimasut katillugit 28-upput, taakkunani pingasut suli coronaviruseqarlutik. Covid-19-imullu akiuussutissiinerit siulliit Ippiarsummi ippassaq ingerlanneqarmata KNR-i aamma malinnaavoq. Nunarsuup annersaani coronavirusimut akiuussutissiisoqalereerpoq. Ippassarlu maani Ippiarsummi ulloq immikkuullarissuuvoq. 79-inimmi ukiulik Sofia Hegelund nunatta oqaluttuarisaanerani siullerpaalluni akiuussutissinneqartutut imminut taasinnaanngorpoq. Tassa. Ippiarsummi najugaqartut 30 sulisullu 50 ippassaq akiuussutissinneqarput. Dronning Ingridip napparsimajussuanilu sulisut ippassaq 90 amerlaqataallu ullumikkut aamma akiuussuserneqarlutik. Pissangaqaana, kapiseqaanerama. Immaqa sukanninni ujalorsimut una aaraluarpunga. Ilulissani akiuussutissalersuinissamut aamma piareersartoqarpoq. Akiuussutissat poortaat ataatsit Nuummiit ullumikkut timmisartuunneqarput. Ilulissani utoqqaat illuanni napparsimmavimmilu sulisut siullermik akiuussutisserneqareerpata innuttaasut Sermermiuni kapitissinnaalissasut coronamik suliaqartut allatseqarfiata allaaseraa. Akiuussutissat passunneri angallannerilu pisariupput. Taamaattumik Nuummi Ilulissanilu siullermik akiuussutissiisoqarpoq. Ilaatigut innuttaasut 75-inik amerlanerusunilluunniit ukioqalereersimasut utoqqaallu illuiniittut tamarmik akiuussutissinneqartussaapput. Coronavirusimiillu illersorneqassagaanni sapaatit akunnerinik pingasunik akunneqartumik marloriarluni akiuussutissalerneqarnissaq pisariaqarpoq. Paneeraq tassa oqaatigineqarpoq ilanngutassiami marloriarluni kapitittoqartussaasoq. Sooruna marloriarluni kapitittoqassasoq? Uku akiuussutissat amerlanerit marloriarlutik tunniunneqaraangamik sivisunerusumik atasaramik. Soorlu timitta nammineq illersuutaa qisuariartarpoq kapitikkaanni. Taava kisianni taanna qisuariaa appapallattarpoq. Kisianni kapiteqqikkaanni taava taanna qisuariaa qaffasittuaannarpoq. Taava soorlu timitta eqqaamanissavaa una virusi ilisarisinnaassallugu. Taamaalilluni pioneerussinnaallugu takkuppat. Okay. Aap, taava tassa taakkunannga akiuussutissanik kapitereernerup kingorna aamma inuppassuit eqqarsarsimassapput qanormita aamma kingunerluuteqarsinnaappat. Arlaatigut kingunerluutaanik imaattoq eqqumaffissaqarpa? Immaqa kingunerluutit taasinnaavoq kisianni immaqaluunniit aamma nalinginnaasumik kinguneranik taaneqarsinnaavoq ila, timerput arlaannik ilisarinngisaqaraangami virusiusinnaavoq, bakteriausinnaavoq immaqaluunniit akiuussutissaasinnaavoq. Qisuariartarpoq. Qisuariarnermini nammineq illersuutini, qanoq, eqeersiisarpai, aap, sulisilertarpai. Taamaalinerani kissarninittarpugut. Inuummarluttarpugut, soorlu saarnerisarpugut. Tamakkua malunnarsinnaasarput kapitereernerup kingorna kisianni ingerlaannaq qaangiuttunik. Massakkut ukua peqqinnissaqarfimmi sulisut oqaluttuarput imaattoq malunnarnerpaasut ugguuna kapitiffik annernartoq. Aap. Ingammik nallarfigalugu unnukkut. Annernarsuuvoq taanna kisianni qaangiukkiartupallattut aamma taaneqarpoq. Taamaaliortarpoq. Okay. Soorlu uku soorlu sapigallit aamma eqqarsaatigalugu soorlu nerisatigut allatigulluunniit sapigallit. Tamakku arlaannik kapitittussat tassami siunissami arlaatigut eqqumaniarfissaqarpat? Tassa akiuussutissanik kapisinerit tamaasa upalungaarsimasoqartarpoq arlaannik sapigaqarluni qisuariarujussuartoqassagaluarpat. Kisianni suli taanna takunngilarput qujanartumik. Aamma una akiuussutissat ukua sapigaqarluni qisuariaateqassagaanni taakku timip nalunngittariaqarpaa taakkua. Ukua akukikkamik. Taamaattumik qanoq risikoa taamatut sapigaqartut qisuariarnissamut annikippoq kisianni suli tassaniippoq. Taamaattumik peqqinnissaqarfimminngaanniit upalungaarsimasoqartarpoq tassani akiuussutissilersuinermi. Tassa taakkua ukua qanoq akiuussutissat maanna atorneqartut piffissap sivikitsukullasuup iluani pilersinneqarnikuupput, illuatungaatigut ukua nakorsaatit allat tassa assigiinngitsorpassuit ukiorparujussuarni piffissap sivisuup iluani nassaariniarneqartarlutik. Taakkua Pfizerimeersut aamma BioNTechimeersut sanalertunneqapallattut maanna atorneqalersullu qanoq uppernassuseqartigippat? Una teknologi atugaat nalunnginneqareerpoq, nutaaliaavoq, aap kisianni ukiut arlallit nalunnginneqareerpoq, kræftimullu arlaanni katsorsaanermut aamma atorneqartarluni. Tassani tiguneqartarpoq, soorlu uuma massakkut uuma vaccinep sannaata assinganik vaccine imaqarpoq. Taamaalilluni virusitaqanngilaq, bakteriartaqanngilaq. Ukua akiuussutissat nalinginnaasut nalunngilluakkagut, virusimik toqutamik immaqaluunniit virusimik bakteerissamilluunniit sanngiillisakkamik imaqartarput. Taamaalillutillu sivisoorujussuarmik kukkukuut manniini amerliartortinneqartarlutik. Soorlu assigiinngitsorujussuarnik sanaajugamik. Taamaattumik sukkasuumik uku sananeqarsinnaapput, taava aamma fabrikkini aamma sukkasuunik amerlasunngorlugit sananeqarsinnaallutik. Taamannak nakorsaatinik tassami ujartueriaaseq qanoruna taama nutaaliaatigimmat piffissap sivikitsutaamik iluani nassaarineqapallassimasoq? Tassa ukua qanoq, ukiut immaqa qulinngulerput taanna teknologi atorneqarpoq. Kisianni soorunami tusarsaarujussuanngilaq. Kisianni nalunnginneqarluarpoq taava atorneqarluni. Taava ukua taanna atorluarlugu eqqarsapallallutik akiuussutissatut sanasimavaat uku ilisimatuut. Ukua Pfizerikkut Modernakkullu taamaattunik assigiippajunnik sananikuupput. Ja. Aap, tassa ippassaq pisimasut maanna uterfigeqqilaassavagut, tassa Ippiarsummi ippassaq nalunngisatsitut akiuussutissiisoqarpoq. Suleqatittalu Peggy P. Kleistip Ippiarsummi ningiusoq ineqartorlu maanna oqaloqatigisussanngorpai. Peggy, massakkut Ippiarsummi susoqarpa? Tassa ippassarniit soorunami allaaneruvoq, massakkut immikkoortortaqarfiit ilaanniippugut. Piffissap taamaalinerani maanna najugaqartut nerereerlutik iniminni eqqissisimaaleruttorput. Kisianni tassa ippassaq peqataasimasunit maaneeqateqarpugut. Theodora Falsen, maani najugaqarputit. Coronavirusimik akiuussutissinneqartunut ilaavutit. Qanoq ippa? Ajorineqaraq. Neriuppunga nuallupillu atorumaassaneq. Tassa nuarujortarami. Maannakkut anissaarussukkakku mianersornermut silaannarissaannartarlunga. Illit tassa akiuussutissinneqarnissannut soqutiginnissimavutit. Soormi taava? Nalunartut pillugit. Nalusannik ilaanni isertoqartarama. Ilisarisimasakka ilaanni ilaqartarami nalunarpillugit kajumissimavunga tassa. Tassa imaat ippassaq pisoq oqaluttuarisaanermi ingerlanneqartoq najuuffigiva illit aamma. Ilinnut aamma pingaaruteqarsimassooq. Ulloq qanoq ippa ilinnut? Eqqissillannaqaaq kapitikkama. Tassa nalusat uiukkat. Aamma uanga puiutuunngorama. Iluamik oqaluttuarama. Kisianni nuannaarputit anigorakku. Anigorakku ujaqqaanga. Utoqqaqatitit allat qanoq kaammattorsinnaavigit? Uani utoqqaaninnguit sapernerit ikiorusunnartaraluaqaat ilaanni. Qangatut pisinnaagaat. Arnannguaq Lyberth, tassa illit oqaasilerinermi, atuakkialerinermi, tusagassiuutilerinermilu 2017-imi bachelorinngorputit tassungalu aamma tunngatillugu mitaarneq allaaserinikuullugu. Siullermik sooruna mitaartartugut? Tassa taanna aallaavigigakku, nalugakku, sooruna mitaartartugut. Taavalu apersuigaangama inunnik iluamik erseqqissamik akissutissineq ajorlunga. Soorlu, naata suut mitaartarpagut? Taamaattaratta imaluunniit paneeraq. Uus. Suut mitaartarpagut? Aa, tassami qanoq erseqqissumik akineqarnikuunnginnama taavalu eqqarsaatigilerlugu uanga nalunngisanni mitaartarpugut kunngi pingasut ulluanni. Taava kunngi pingasunik tunngassuteqarami ila. Kristumiunermut tunngassuteqarpat immaqaluunniit qanoq. Kisianni paasivara misissuinerni allagaatini atuartarlunga, misissuisorujussuugama assigiinngitsunik allanneqarnikunik nutaanngitsunik aamma assitoqqanik ammarsorlunga. Qangalili inuit ileqqorisimagaat mitaartarneq, amerlanerpaat imaattuni. Ullukinnerup nalaani. Ullukinnerup nalaani ila, inuit ataatsimoortarnikuugamik qaamani takkukiartoqqilersoq festerlutik, ataatsimoorlutik, aliikkusersoqatigiillutik. Taava tassunga atatillugu aamma mitaartarneq aamma ileqquusimalluni. Taava taamanna eqqarsareernerpit, eqqarsarputit sooruna mitaartartugut allaaserinnillutillu. Allaaserissat taava tassa naammassigakku tunniullugulu. Taava akissut suna immaqa ilinnut pinngorpa? Qanormaa allappara konklusion. Naa, qanoq, imatut inerniliivunga. Ullumikkut mitaartarpugut ileqqoq maliinnarlugu. Isumavia immaqa eqqaamalluanngikkaluarlugu, eqqaamanngikkaluarlugu, una isumavia paasigakku, kinguaassiornissarmut tunngassuteqartoq. Ullumikkut taava mitaartartut takugatsigit meeqqallu inersimasullu mitaartarput. Siornatigut qangarsuaq itsarsuaq, angakkut imaluunniit inuit aalajangersimasut taamaallaat mitaartarnikuusimapput. Taava kinguaariit ingerlaneranni taanna ileqqoq ingerlanneqarluni kristumiunngorneq immaqaluunniit kulturi allat naapeqatigineranni ataatsimuulerlutik taava ullumikkut soorlu ilaanni takuneqarsinnaanerluni ajorput mitaarnersoq immaqaluunniit anaalerivissiornersoq aamma Halloween aamma ilanngunnikooriarami ileqqunngorluni maani Kalaallit Nunaanni assigiilaartorujussuupput atilersortariaatit meeqqat. Inersimasut allaanerulaartut maluginiarnikuuara. Taakkua pikigaangamik ersinarnerusarput, soorlu amernik atukkersorlutik immaqaluunniit atisaqarpiaratik meeqqat aamma qanoq atilersorneqartarput, Akisumik immerlugit assanilluunniit, kisianni aamma amerlasuut takuneqarsinnaasarput, kiinarpaliinnarlutik anaalerivissiornermi atortartut, imaluunniit Halloweenimi atortartut. Aamma ilaannikkut Spider-Manikkut, aamma takussaasarnikuupput mitaartut akornanni. Taavami uani aamma misissuininni soorlu qanga mitaariaaseq ullumikkullu soorlu mitaartut atisalersortarnerat eqqarsaatigissagaanni suut akissutissarsiuffigiviuk tassunga tunngatillugu soorlu mitaariaaseq ukiut ingerlanerini periutsit eqqarsaatigalugu? Ja. Aatsaannguaq oqarnittut inerniliigama, ileqqoq ingerlaannarneqarsimasoq takuneqarsinnaasarput sukkut tamaani aamma massakkut. Misissuinermi nalaani opgaveliornermi nalaani aamma maluginiarakku Katuami imaattortoqartoq, mitaartitsisoqartoq, mitaartut akornanni soorlu atisalersorsimasut ilaat, timmiaq amiigaq ujamiliussimavaa taavalu usuusalerluni aamma takuneqarsinnaasarpoq suli inuit atisaqarpianngitsut, ivianngaqartuusaartut, qanoq soorlu atoqatigiinnissamut tunngassuteqartumik soorlumi inuiattut eqqaamasaqartugut kisianni soorlu nalullugu soorlu puigorsimallugu kisianni taamaassaagut kisianni sooq. Soorlu taamatut pajaaq inissippara. Taava kristumiugallaratta, naamik, kristumiunngoratta ajoqersuiartortut tikikkamik, takullugit ukua kalaallit kuisimanngitsut ileqqorparpassuit assigiinngitsut inerteqqutigisaleqaat nalunngilarput. Kisianni mitaartarneq ataannarsimarpasippoq, peqqutigalugu, misissuinermi paasigakku. Sunaaffa aamma kristumiut qanga juullip kingorna ukiortaaq aallarteqqaammersoq aamma mitaartartut illumi angalaarlutik qinnuiloorlutik kisianni pissakinnerit ileqqorisimagaat tamanna. Taava ullumikkut aamma avinngarusimasuni Danmarkimi soorlu illoqarfinni nunaqarfeeqqanimi takussaasarsimasoq aamma atuarpara sukkut, qanoq, sumiiffiit assigiinngitsut ataasiakkaat. Taava eqqarsarpunga taamaariarmat taamani ajoqersuiartortut kalaallit imaaliorami naamik taamaaliussanngilasi inerteqqutaavoq. Kalaallit mitaartunik takugama imaassinnaavoq eqqarsamersimasut. Nå, kristumiunut ileqqua atuinnarlugu atikkersorlutik taamatut mitaartut. Taava ingerlatiinnarlugu. Ingerlatiinnarsimassagaat. Ja. Paneeraq, illimmi mitaartarpit? Naa, atugarisorsuunngilara. Kisianni meeraallunga eqqaamavara, mitaalaartarnikuuvunga kisianni imatorsuunngitsoq. Mitaartorsuit ersigisarakkit. Akulerunnissara. Nuannarivallaarnagu. Arnannguaq, ilissimi? Massakkuunngitsoq kisianni meeraagallaratta, Sisimiuni najugaqarallaratta mitaallattaartarnikuuvugut. Maani Nuummi mitaarnikuuvugut. Unanngilanga. Immaqa meeqqakka mitaartinnikuuakka ataasiarlunga. Okay. Aap. Ja. Aatsaat maanna ilanngutassiami takusaqalaartussaavugut. Tassa Avannaani mitaartarneq ukiortaaginnartorli aallartittarpoq Qeqertarsuarmiullu ilaat. Suleqatitta Pauli Vilip Qeqertarsuarmiinnermini eqqaamasalersaartippaa. Ukutut mitaarneq qangaaniit ileqqutoqaavoq. Piitannguaq maani Qeqertarsuarmi mitaartunut ilaasarsimavoq. Mitaartorujuusarpugut ukiutoqqamilli mitaalertarpugut kunngipigasoq ilanngullugu. Qanga sassuma arnaa saammarsarniarlugu piniagassaqaannarnissarlu siunertaralugu ileqqulersortarsimapput, mitaartarnerlu tassannga aallaaveqarnerarnerartarsimavoq. Meeraagattali siuligut mitaartarsimapput. Ima qangarsuarli ileqquusimagunarpoq. Piitannguaq 80-inik ukiulik Qeqertarsuarmi ukioq 1940-mi inunngorsimavoq. Meeraanermini aamma inuusuttunngornermini kammalaatinilu mitaartarnikuupput. Assigiinngitsorpassuarnik atisalersortarpugut ima atisakkut ilaanni amerneqarluta ilaanni tuttorsuarmi ulilluta tuttut amersuinik. Kiinappaliorluta isigut qiulaaginnarlugit annoraaminermi kiinappaliortarpugut. Mitaartarneq ileqqutoqaavoq kristumiussuseq sioqqullugu pisarsimasoq. Naasorsioq Morten Borsilip 1915-imi allaatigisaani takuneqarsinnaavoq. Qeqertarsuarmiunngooq meerartaat inuusuttortaalu illumiit illumut iseqattaartut mitaarlutik. Piitannguakkullu taamatut mitaartarsimapput. Illut laasarlugit mitaaqattaartarpugut Qeqertarsuaq illorpaaloqaramimi ullut ingerlanerini ilaanni mitaariikkatsinnut allaat mitaaqqittarlugit allanik atisaqaraangatta ilisarineqarneq ajorunaratta. Taamanikkut mitaarnermi nalaani aamma qujanartorsisarput. Taamaallutik mitaartarfitoqqatik aappariit imigassartorsimasut iserfigisimavaat. Nulia isertoqarlutik paaseriarami mapiutequgami uiminut. Uiata ilummut suangagamiuk. Oqooti oqueqit. Ipa quusuttorujulluni sian, tassa kasuttorami uin. Taamanikkut assorujussuaq pitaajuarta illaratta. Taamanikkut meeraanermi nalaani mitaaraangamik massakkutulli soorlu sodavandinik mamakujunnillu assigiinngitsunik takussaasoqanngilaq. Taamaattorli qallunaanut mitaaraangamik nuannarisaminnik tunisittarsimapput. Soqqorun tunisittarpugut ima iipiili taamani takussaavallaanngikkallarmata. Iipiili mamakujullu tunineqartarpugut ilaatigut sikuliani. Mitaarnermilu annerpaamik timiusiaq, tassa iffiaq pinnattaarisarpaat. Piitannguaq atualeqqammerluni utoqqarnut mitaarnini qujanartumik iliuutsini ima oqaluttuarivaa. Aperigamitigu sunimi tunissavassi. Taava akunnattuunngilagut uanga oqarfigigakku ilisarikikkaatigu uffasui. Ima akunnattuunngilagut akigakku juullikkunni timiusiaq ajoraluarakku massakkut ajorunnaarpara. Arnannguaq, tassa ilanngutassiami ilaatigut oqaatigineqarpoq aamma mitaartarneq sassumaarnaanut attuumassuteqartinneqartartoq. Illit tamanna qanoq nassuiaatissaqartippiuk? Tassa aamma suliaqarninni aamma tamanna paasivara. Aallartikkama ilisimanngivikkakku paasilerlugu sassumaarnaanut attuumassuteqartoq. Attuumatinngivikkaluarakkit, ila oqarnittut aatsaat kunngi pingasunut attuumassuteqarami, ja, imaluunniit qanoq. Kisianni paasivara aamma maaniinnaanngitsoq, kisianni aamma akilinermi naggueqatigut aamma taamatut pajaat ileqqorsuuteqartartut. Taavalu taavani akilinermi taasarlugit mitaartuunngitsut kisianni nuliajuk. Nalajuit. Nalajuit, taava misissuininni aamma paasigakku sassuma arnaa aterpassuaqarami. Arnaq quassaaq, sassuma arnaa nivikkaa, taava Canada ilaani nuliajuk, nalajuit. Immaqa tassanngaanneersimassappat oqaatigisaramikku Canadami paffinnimiugunarpoq. Mitaartui taakkua imaaninngaanniit aggertartut taava illunukaqattaarlutik. Taakku pajullutik, immaqa sassuma arnaa sinnerlugu pajullutik, meeqqat pajuttarlugit. Kisianni maani killormut mitaartut tunineqartarlutik. Ja. So, sassuma arnaanut attuumassuteqartorujussuuvoq. Maani inuit akornanni qanga, qanoq, ullukinnerup nalaani ataatsimooraangamik, aliikkusersueraangamik, aamma qamingaartarsimagamik, oqarneratut Piitannguup sassuma arnaa nuannaartinniarlugu aamma inuuneq ingerlaqqinniassammat. Ja. Taamaammat aamma eqqarsarpunga tamakkua, soorlu amernik atortut immaqaluunniit aamma misissuinermi nalaani Facebookikkut takunikuuara, timmiarussap amianik kiinarpaliortoqarsimasoq. Taavalu aamma ujamaqartoqartarluni aamma aalisakkat atorneqartartut qimmiaqqallu taakku siorna oqallisaasorujussuit. Immaqa sassuma arnaanut pilliutitut atorneqartarsimassapput. Ja. Ilua. Ja. Taava taanna uani aamma mitaarnermi taanna aatsaat eqqaasoq, ilaappat taamani pajuttarsimasoq maani killormoortut. Uani soorlu pissarsiarineqartartumik taama mitaarnermi arlaatigut misissuininni paasisaqarpit, soorlu aamma uani ilanngutassiami takuarput, soorlu iffiat taavalu suut taanna takussaanngikkallarmata iipilit. Tamakkua pissarsiarineqartartut qanoq allanngoriartortigisimappat? Taannartaa misissunngilara kisianni kingumut qiviassaguma soorunami ukua ila pisiniarfinni pisiassaasut. Massakkut mamakujuttuunerusumik agguaasarput. Aamma piseqqusaarutinni ilaanikuuvoq aamma mitaartorsuaq. Taava piseqqusaarutitaa mamakujuttulik imaattoq qanoq piseqqusaarut mitaartumik assitaqarluni. Taava soorlu Halloweenitupajaaq, anaalerivittupajaaq pissusilersornermut tassunga aamma akulerutsinnerani aamma takussutissatut isigivara. Kommuneqarfik Sermersuumi Nuummi timersornikkut suliniuteqartuni immikkut nersornaaserneqartoq tassaavoq Rebekka Olsvig. Rebekka, suliniaqatigiiffik meeqqat ikiortiit aqqutigalugu angajoqqaat meerallit angajoqqaallu kisimiittut immikkut ikorfartorneqarnissamut pisariaqartitsisut illit suleqataaffigaatit. Kajumissutsimik suleqataanerup nuannissusaa sunaava? Tassa ila nuannersorujussuuvoq, taamatut nuannaartunik isertunik ilaqalerluni badmintonertilluni imaluunniit arlaannik timersornerup iluani, angajoqqaat meeqqallu nuannaaqatigalutik taamatut pisut uagutsinnut imaattoq pilluarpasullutik nuannaarlutik naammassereeraangamik kiagullutik pigaangamik tassa uagut taanna aningaasarsiarisarparput taavalu soorlu, qaqugu tulliani taamaasioqqissaagut ila, tulliani takkuteqqissaasi. Tassa taamatut, taamaasigaangat tassa assorsuaq nuannaarnarpoq uagutsinnut. Suu. Tassa meeqqat timersornerup tungaatigut nuannaaruteqarnissaat ilaatigut suliniutigivarsi. Meeqqat taakkua takkuttartut qanoq qisuariaateqartarpat, taamatut periarfissinneqarlutik? Ila tassa imaattarpugut, piumaffigisarpugut angajoqqaatik ilagissagaat. Meeqqat kisimiinnatik. Soorlu aamma arlaliuvugut taamatut hallimi meeqqat ikiortigininngaanniit suleqatigiit. Taavalu imaattoq sissuertarlutigu taavalu qanoq sporternissaat, qanoq ingerlannissaat aamma arsartoqarsinnaavoq. Aamma allanik pinnguaatinik pinnguartoqarsinnaavoq. Inerujussuugami taanna imaattoq Nuussuup imaattoq hallia atortagarput. Tassa arfininngornikkut atortarparput, tallimaninngaanniit arferngup tungaanut. Taamalu soorlu meeqqat lejlighedinni mikisumiillutik angisoorujussuarmik iseraangamik arpaqattaarlutik kiaguttorujuullutik. Inequnartaqaat angajoqqaatillu aamma nuannaaqatigalugit. Tassa tassani aamma anguneqartarami angajoqqaat qitornatillu nuannaaqatigiillutik. Soorlu inuunermi ilaanni, inuunerminni aamma pissarsisarput imatut, inuunertut tamaasa soorlu kammagiissinnaanngorlutik ila taamatut angajoqqaat meeqqallu. Suu. Tassa immaqa timersortartut allat, allatut aallartereersimasaraluartut kisianni uku meeqqat pineqartut eqqarsaatigalugu timersuutaasinnaasut tassa atortut atukkiunneqartarput. Peqataasut taamatut periarfissinneqarnertik qanoq igisarpaat? Uuma qujagisartorujussuuaat taanna. Imaakkami ima timersoriarniaraanni imaluunniit klubbimi assigiinngitsunik ilaginiaraanni, ilaaniaraanni akeqarami. Soorlu iserfipput siullermik Sermersuup Kommuniata akilereertarpaa ila. Uagut akeqanngitsumik isertarpugut. Taavalu aamma atortoqarpugut badmintonimut katsiat, taavalu arsaaqqat B-67 tunniunnikuusaat uagutsinnut. Taavalu aamma imaattoq. Imerfinnik assigiinngitsunik imerfinnik tunisittarpugut, imerfeqartussaagamik. Tassa taakkua takkuttartut namminneerlutik imaattoqarunik, træningsgårdeqarunik arlaannik taamatut imaattoq. Tassa taanna piumaffigisarparput. Imaluunniit imerfitit puigortassanngilaat imerfeqartuaannarluni pitsaanerugami, kiagunnarami taamatut imaattorluni, timersorluni. Taamaattumik imaattoq. Tullianimut takkunnissaminnut qilanaareertarpoq. Aamma uagut, tassa aamma uagut nuannaarutigisaratsigu assorujussuaq aamma ilaasaratta. Suu. Pulaartunnguaq aamma ukua timersortartuummata. Muusarannguaq, timersuliaarnermi suut iluaqutaasarpat? Timip ilikkarnerusinnaanera, meeraalluni pinnguarneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taannalu kingusinnerusukkut iluaqutigisussaavarput, timip nalunnginnera, aalariaatsit assigiinngitsut aamma Kalaallit Nunaanni pikkoriffigilluinnakkagut immaqa aneertarnitsinninngaanniit imaluunniit assigisaanilluunniit timersorneq aamma tassani meeraanerminngaanniit pingaaruteqartoq taakkua ilikkarsinnaanera. Sequssuna illimmi? Tassa aamma meeqqat amerlanerpaat pinnguartarput taanna, sungiusarnermi taanna hallimiinnermi pinnguarneq aamma taanna iluaqutigisarpaat. Pinnguartareernerminni soorlu assingutiinnarlugu kisianni immaqa timersuutinik atortunillu peqarlutik, immaqa unamminertalilaarlugu pigaangamik pinnguarnertut immaqa ingerlallugu soorlu ineriartuutigisarpaat assorujussuaq. Taamannallu soorlu immaqa meeraqatitik ilagalugit immaqa pinnguarneq ila taanna nuannersunngortarami. Taamaalillutik aamma immaqa meerarparuit timersornertik malugivallaanngikkaluarlugu kisianni ataqatigiinnertaa taanna misiginerusarpaat. Aamma tassa. Tassa imaakkami uagut taakkua naapittakkagut. Qatanngutigiit arlaliugamik. Ila imaanngilaq ataaseq angineruvoq taamatut ukioqatigiittuunngillat. Ukiut mikisuupput aamma mikisunnguit ilaasinnaasarami. Aamma tassa tassani takusarpaat qatanngutitik mikinerit assiginiarlugit nukissatik tamaat atortarpaat nuannaaqatigiinni taakkua ilaqutarinnguit iluanni taamaasigaangat aamma assorujorujussuaq nuannerpoq. Uagut takusartakkagut taakku malillugit assorsuaq uagutsinnut nuannaarnarpoq aamma taakku nuannaartut takullugit. Suu. Tusarluarnaq. Tassa timersorneq suli sammisussaagatsigu ippassaq pisuninngaanniit ilanngutassiami takusaqassaagut. Tassa ippassaq Nuummi nersornaasiisoqarmat suleqaterput Noah Mølgaard malinnaavoq. Sapajuit. Qanupaali illersugasoralugu Noah. Nuummi timersullammannik toqqaasarneq tamatigut kunngit pingasut tulluanni pisartoq 1984-imi siullermeerutaasumik pivoq. Ukiorli timersorfiusoq 2020 immikkuullareqaaq. Katuami Hans Lyngep inersua inunnit ulikkaarlugu ukiut kingulliit nersornaasiisoqartaraluartoq ippassaq kunngit pingasut ulluanni inuit ikittuinnaat isersimapput. Taavalu ukiup ingerlanerani timersornikkut angusat assigiinngitsut filminngorlugit isiginnaassavasi. Nersornaasiinerlu Facebookikkut toqqaannartumik takutinneqarpoq. Ukioq manna Nuummi timersullammannik toqqaaneq aamma immikkuullarippoq, timersuutit amerlanersaanni nuna tamakkerlugu pissartanngorniuttoqarnikuunngimmat. Naggataatigut ukiumik veeruseqarfiunngitsumik pissartanngorniuffiususamillu kissaatissavassi, tamassilu suleqataanissinnut qujarusullunga timersortarnermut inuiaqatigiinnullu tamanut naleqaqisumut. Ukioq 2020 Nuummi timersullammattut toqqarneqartoq tassaavoq nunatsinni nukittunerpaaq Kim Ujarak Lorentzen. Taanna oktober 24 naalagaaffeqatigiinnermi rekordiliilluni kivitseriaatsimi dødløftimi 401 kilo kivippaa. Maligassiuisutut toqqarneqartoq tassaavoq arpattartunik Wonderful Nuummik aallarniisoq Uiloq Mathiussen. Taanna Nuummiinnaanngitsoq aammali illoqarfinni allani arpannermik siuarsaalluni suleqatigiinnermik aallarnisaasuuvoq. Nersornaammillu tunineqarnermini timersortartunut kaammattuuteqarpoq. Ataatsimoorluta uppereqatigiilluta tapersersoqatigiillutalu sungiusartarpugut malunnartumillu ataasiakkaat arpattartut sikkeralernikuullutik. Qanortoq tamanna ingerlalluaannassasoq, qanortoq kajumittut peqataasalerlik, qanortoq Nuup avataaniittut arpannermi ingerlatserusuttut ingerlatsissasut, qanortoq maligassiuisut amerlanerulissasut, taamaammat kaammattorusuppassi, tapersersoqatigiillusi upperalusilu ingerlatsissasusi. Nuummi timersortartunik nersornaasiisarnermi nersornaaserneqartumik mitaarluni qaqisumik immaqa aatsaat takusoqarpoq. Tassa Fitness GL-imi piginnittoq Allan Juul nukittuneqqusaalluni unamminermik oktober 24-anni pisumik aaqqissuussisoq. Qujanarsuaq, taamannak nersornaamik nuneraat tapersersorneqarluni uani suliniutitsinnut tuppallernaqaaq, nuanneqaaq, allatukkaannaulaasa aamma qanoruna mitaarfissuup nalaani takutitsivugut, kiinara takorusukkussiuk, aapinga, assimiippoq. Qujanarsuaq, qujanaq. Immikkut nersornaat ukioq manna tunniunneqarpoq. Taamatut pineqartoq tassaavoq aallakaatitsivimmi pulaartorisarput Rebekka Olsvig. Pisarneq malillugu nersornaasiineq aliikkusersuinertaqarpoq. Appisimaartut tassaapput Lima Inuit Trio, corona pissutigalugu inuit katersuussinnaanerat killeqartitaammat pingasuinnaasut nalinginnaasumik nipilersoqatigiit Lima Inui amerlanerusaraluarlutik. Nersornaaserneqartut tamarmik Kim Eriksenip kusanartuliaanik tunineqarput. Maani aamma aallakaatitsivimmi pulaartoqarpugut, tassaavarlu Vivi Noasen tamassa. Vivi, ernini pillugu podcastimik ingerlatsisuuvutit. Piffissap taamaalinnerani uninngavutit, qaqugu aallarteqqissavit? Tassa piffissaq una ungasissorsuunngitsumi pilersaarutigivara sæson 2 aallartinniarlugu ernini podcastimi. Soormitaava taamatut aallartitsisimasutit? Immaqa siullertut eqqaasinnaagaluarpara nammineq soqutigisarigakku taavalu imaattoq. Soqutigisarigakku tassa ernisut nilikkersaannerit, angajoqqaanngornermut aqqusaakkat naartunerit, soqutigisareriarakku taavalu oqaluttuartoqaraangat tiguartittuaannariarmat eqqarsarlunga, nå, arlaatigut tassuuna immaqa misilisoqarsinnaassasoq. Tassa immaqa amigaatigineqalaarsimassaaq erninermut tunngasunik paasissutissinneqarnissaq, eqqartuilaarnissaq. Ja, taama. Suu, tassa podcastimi aamma aallartinnerani peqqutaavoq, tassa siammarusullugu una soorlu erninermi immaqaluunniit naartunermi angajoqqaanngornermiluunniit misigisat immaqa ilaannikkut paquminarsinnaasartut immaqaluunniit ittoornarsinnaasut immaqaluunniit arlaatigut misigisat avitseqatigiinnissamut siammarterinissaq aamma angorusullugu. Tassa erninermut tunngasut soorlu immaqa nalaassimasat, inuttut, taakkua eqqartortarpasi. Suu. Tassa nammineq soorunalimi aamma misiginikooriarakku, marloriarlunga erninikuuvunga. Taava imaattoq erninerit tamarmik assigiinngillat. Taamaammat aamma tusarusuttarlugu inuup qanoq ernineq misigisaraat, ilaasa sakkortunaartarpaa pikkunanaarlugu, ilaasa nuannarisarpaa, ilaasalu oqartarpaa naamik erneqqinngisaannassuunga, ilaa taanna ima tupinnartarnermik aamma inuup ataasiakkaa qanoq ernineq, anaananngorneq, naartuneq, sorpassuillu peqataasartut angajoqqaanngorniarnermi taakkua imaattoq paaserusunnartarnermik aamma. Soqutigisaqaqatigiit taakkuugassi. Muusarannguaq aqqutaani podcast 2020 maajimi pilersipparsi. Ilissimi suut sammisarpisigit? Uagut tassa timersorneq silarsuaqarpoq sequssinalu aallartikkattalu timersornerup silarsuaani pulaartoqartarpugut. Tassanilu eqqartukkajuttarpagut, ima tusartikkusuttarpagut, aallartikkattalu tusartikkusuttarpagut, oqaluttuatit tusarneqarneq ajortut. Tassa imaappoq soorlu ajugaaneriinnaanngitsut, unammineriinnaanngitsut kisianni tunuaniuna susoqartartoq. Qanoruna angusat anguneqartut, imaluunniit suut illarnartut illarnartorsiaappat, unammillernartut, tamakkua iserfigikkajuttarpagut uagut podcastitsinni. Sequssuna marluullusi qanga imaluunniit qanoq suleqatigiilerpisi? Qangaasimassua. Immaqa maj, april, maj, april naasoq immaqa Muusa Facebookikkut ima allannikuugami podcastilioraluaruni qanoq issagaluarnersoq. Taava imaluunniit qanoq kina ikiuutaarusussinnaava taamatut allannikuugami, taava allaffiginikuugakku uanga ikiorusussinnaavakka aamma taamatut tukanneq imaattoqarpunga, sinnattoqarpunga. Taava ataatsimiilaarnikuuvugut marluulluta, qanoq sinnattoqarnerluta suullu aamma eqqartorusussinnaanerlugit. Taava sinnattugut taakkua tusartikkussutagut assigiingaarmata klikkernikuuvunga, assorujussuaq taava, tassa aallartippugut maj 23-ni immiusseqqaarpunga taava. Ja. Taamatut taava 24-ni. 24-ni siulleq saqqummersipparput. Vivi, illimmi aallartisarnialeravit, qanoq ippa? Siullerpaarpaam immaqa eqqaavarput una erninikkersaanner podcastiliornissaq angajuga kaffillermat, Jorguga inuuissiortoq. Taava kammalaatigalu erninikkersaalluta malugilerlugu imaattoq. Kaffillerfiup nerriviani inuppassuit tusarnaakkaasut. Taava tassani aamma eqqartuleratsigu tassa uanga tusarnaarnikooriarakku, qallunaat immiussaat podcast, fødselsberetninger taamatut atilik. Assorsuaq imaattoq pissarsiaqaatigigakku. Taava tassani isuma siulliit taanna kammalaatigalu Inalum atilik aamma podcastimik peqataallatsiartarpoq. Eqqarsarlukkaa qanorlu misilillugu. Taavalu kisianni aamma nalorsariarama soorlu teknikkip tungaatigut, mikrofoninukusuut, immaqaluunniit qaannoq. Taava qujanartumik Sequssuna ilinniaqatiginikooriarakku paasillugulu aamma podcastili aallartisaleruttortut. Assorsuaq tapersersuivoq taavalu ilinniartittarlunga soorlu ima iliorsinnaavutit, aqqusaakkat uku aporfiit immaqaluunniit mikrofon uku atorukku iluartorujussuussapput, tassuuna mentoritut aamma taasinnaavara assorsuaq imaattoq siuarsimalaaginnaavittarami uanga aqqusaakkakka aqqusaareerlunga immaqa ilisimasaqarnerulaarami. Ja. Tassa isiginnaartugut paasisaqarneruniassammata aamma uanga. Suleqaterput Nathan Kreutzmann podcasti pillugu ilanngutassiornikuuvoq, taanna takulaariartigu. KNR Radioup aallakaatitai aalajangersimasut juulip. Radiokkut aallakaatinneqarsimasut podcastinngorlugit tusarnaarneqarsinnaalersut KNR TV-mi pilerisaarutigineqartut immaqa takusimassavat. Podcastiliuna suna? Maannakkut aallakaatitsissutigineqassaaq Ilimagisat qanormita. Nunatsinni radiokkut aallakaatitsisalerneq 1958-imi aallartimmat taamani pissutsit maannakkut sungiusimasatsinniit allaanerulluinnarput. Taanna pinnagu uanga tusarlissavassi alianaatsumik. Radiokkummi nutaarsiassat allallu aliikkutassiatut aallakaatitassiat tusarnaarusukkaanni radio ikillugu piffissaq aalajangersimasoq tusarnaarneqartariaqartarnikuupput. Ullutsinnili pissutsit mutinngornikooqaat internettilu atugaalernikoqaluni. Taamaalillunilu radiokkut aallakaatitat qaqugukkulluunniit sumiluunniit tusarnaarneqarsinnaanngornikuupput. Tassa aallakaatitassiat internetti atorlugu aagaanni imaluunniit oqartoqartarneratut downloaderaanni mobiilikkut, computerikkut atortorissaarutilluunniit allat atorlugit piumalleraanni piffissaqaleraannilu eqqissilluni tusarnaarujoorneqarsinnaanngornikuullutik. Taamatullu tusarnaagassiorneq ullutsinni podcastimik taaneqartalernikuuvoq. Podcastitut aallakaatitassiat siulliit USA-mi ukiut 17-inngulersut matuma siorna, tassa 2004-mi suliarineqarput. Taassumalu kingorna nunarsuup sinnerani podcastinik aallakaatitassiorneq siammariartorpoq. Oqaluttuat pissanganartut, oqallinnerit Atuffassinerit allarpassuillu internetteqaraanni akeqanngitsumik aaneqarsinnaasut nunarsuarmi tamarmi imaaginnavilernikuupput. Podcastinik tusarnaarusukkaanni nittartagaq iserfigalugu aamma mobiilikkut iPadsikkulluunniit tusarnaagassanik aallerfigineqarsinnaasunik appinik taaneqartartunik programminik peqartariaqarpoq. Taakkulu internetsikkut raatiunut assersuunneqarsinnaasunik taaneqarsinnaapput. Podcastiliorluni aallakaatitassioriaaseq nunatsinni aamma atugaallualeriartorpoq. Soorlu Aqqutaani podcast aamma Ernineq podcast maanna aallakaatitassiorlutik pisalereersut. Alutornangaarami. Sequssuna podcastimik aallarnisaaniarneq taanna iserfigeqqilaartuutsigu qanoq pisariutigiva? Pisariunngitsuaraavoq. Aamma nammineq uagut aallartippugut, una Den Blå Avis ima tassuuna mikrofonersinikuuvugut atornikoq. Taanna tikimmat immiussilluta misilipparput, tassa taanna siullerpaamik immiunnikuusarput tusarnaarneqarsinnaavoq aamma taanna. Ajornanngitsunnguaq internettip iluanut tassami ikiinnariaavoq, hjemmeside uunga atugarput aamma akeqannginnami taavalu tassami iliorariaannaapput aamma soorlu siumoortumik ilereerlugit ullut aalajangersimassaqqammertussanngorlugit ilineqarsinnaapput soorlu taamatut ajornanngitsuararsuuvoq. Tassa atortut aamma pigisariaqarput suut tassami soorlu eqqarsarutta immaqa nunaqarfimmiut arlaat pileritappoq. Taava qanoq aallartikkaanni pitsaanerua? Uagut aallartissutiginikuuarput mikrofon USB-mut ikkuttagaq bærbara atorlugu immiuttarlugu. Taanna ajornannginnerpaajuvoq. Kisianni aamma ima ajornanngitsigu massakkut mobiiliminngaanniit immiussiinnartoqarsinnaavoq. Mobiilimikrofonit talerneqarsinnaavoq pitsaanerusumik nipeqartikkusukkaanni. Kisianni aamma mobiili immiussiinnarneri ukua taava ima pitsaatigilernikuupput tusarnerlutik aamma taakku. Uagut kisianni atortugut, aamma Vivi atortui, qanoq, avanceriunerulaarput taakkua, assigiinngitsunik piginnaasaqaramik, sianerlutik pisinnaapput, nipini ilereerlugu tooriaannanngorlugu imaattorsinnaapput. Soorlu immaqa mixereqalaarluni. Aap, nipit taakku taama aqussinnaallugit. Illit aamma tamakkuninnga atortuutit? Ja, imaattoq. Sequssuna allaffiginikuuakka suni atortoqartaramik. Taava nassiuppaa YouTubemi How to become a podcaster in 2020. Tassa kalaallisooqatigisagaanni qanoq podcasterinngorsinnaappat ukioq 2020-mi. Taava tassani videoqqami immaqa 10 minutsivissuseqarpoq. Takutippaa suut atorneqartarnersut. Taava aallartissutigaara mikrofoneq taava bærbariga atorlugu. Taavalu høretelefonit harddiskisiniarlungalu. Kisianni aningaasanik qinnuteqarpunga Inuuneritta puljemi. Tassani atortorissaarutinik pisinissanik tapertillunga. Taava pisigama suut aporfeerarpassuit, qerisoornerit, killuinerit, mikrofon ataasiinnaq atorsinnaallugu pulaartoqarniarlunga, nipit, sorpassuit, sorpassuit aporfigalugit, nassiussigami. Una torraasorujussuuvoq, misissulaaruk, taanna mixereerikassi massakkut atortagaq Procasterimik atilik. Ja. Takkuugakkit, oh my god, taamaattoq susariaqarpunga taavalu qalipaateqarluni ila, kialluunniit ilumoortumik uanga tamakku misissornikuunagit ajornaatsuararsuuvoq, allaat meeqqamma immiussillutik atortarpai podcastilerisuusaarlutik pillutik nipilersuutinik appissigunik. Ajornaatsuararsuuvoq. Sapaatip akunnerata ingerlanerani illermi sammisimasagut taamaalilluta takutereerpagut. Sapaatip akunnerata tulliani marlunngornermi Illeq unnukkut aallakaatinneqalerpat isiginnaarluassamaarisi, ajunnginniarisilu.